Tumakder ti amin. Santo, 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 Diyos sa napigsa, pagkanta kami, nga agdaydayaw ken ka. Santo, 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 silaw ken ayat ka, Diyos sa madayaw, awan ingganan. Santo, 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 dayawen dakam, dagiti sa santo, asang sangkamaysam. Kerubim ken serafim, agparin tumengda, agrubak ken kam, adi uminggam. Santo, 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 awaganda ka, dati managbason, gloryang iniwenam. Santo, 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 awan pagkurangan, panakabanin, astiken ayat. Santo, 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 Diyos sana marswa, langit ken daga, siksikan idayaw dam. Santo, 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 man nakabalin ka, Diyos sa madayaw, awan ingganan. Ayab ti panagdaydayaw, kantaan nyo iti apo da kay aming agnod iti daga, agdaydayaw kayo as iraragsak ken kuana, ingkay iti sangwanan na, nga naragsak akanta. Bigbigan nyo iti apo Diyos, iso tinamarswa kada tayo, ket kukwana tayo, wen tattao na tayo, ket kada tayo, iti arban na. Agkararag tayo. Amami a Diyos, agyaman kami, iti biyag nga impaay mo kada kami tatanga aldaw. Agyaman kami manan apo ta, nagriing kami iti nasapa, nga napigsa apo iti bagbagimi, makapagna kami, makapanunot. Agyaman kami apo Diyos, taing turong na kami, nga napigsa apo ditoy balay mo, nga umay kami agdaydayaw kenyayo. Apo Diyos, ikarkararag mi, dagito'y kakabsat mi, kakadwa mi, nga makaumay da kuman apo, tapno kasta, agkakadwa kami, agdaydayaw kada kayo. Apo, ikararag mamat, dagito'y kakabsat mi, nga agbuibuya iti online service. Nga si kayo apo, iti mangted, iti nalukat, napakumbaba nga puspuso da, ken napigsa, akapya iti kapanunutan da. Apo, tulungam, dagito'y nga kabsat, ket apo, ited mi met apo iti biag, iti pastor mi, nga iso apo ti usarem nga mga mangiwaragawag iti nasanduan nga surat. Apo, hang kami nga karapat dapat iti sangwanam. Sikalang apo iti mangted, iti kapya, mangted apo iti nadalus, ket nadalus nga puso ket nadalus nga kapanunutan. Apo, igaman na kami, di na kami nga baybayan. Adu apo iti kararag mi, nga sikalang apo iti makaammo, sikalang apo iti mangsungbat. Hanmi nga kaya apo, no hanmi nga ited kada kayo. Agyaman kami, kat pakawanin na kami, iti aming nga nagbasulan mi. Itid mi apo, iti aming kararag mo. Kararag mi, itinagan ni Apo Jesus. Amen. Amok ti Diyos,
amok ti Diyos, sumbatan na kararag ko. No agbiagak ka na santuan, kinadakes pagpanawan, amok ti Diyos, sumbatan na kararag ko. Iten ti tinapay, ti biyaga po, ama ipay ito'y kararwa, kas panangted mo diyay, den nagbaybay, kadagiti tao adu unay. Ti umuna nga mabasa ket masarakan iti libro iti Deuteronomio, chapter 26, verse 1 hanggang na verse 11, ket daytoy ti kinunana. Intuloy ni Moises kalpasan ti panagsakop yo iti daga, nga ited kada kayo iti Apo Diyos yo, ket agnaed kayon to sadyay. Masapol ang mga lakay iti umuna, nga apit iti tunggal mulayo. Ibaskat yo dagiti, apit yo taiyapan yo iti natuding nga alugar apagrukbaban. Ingkay iti padi nga agserserbi, iti dayta at tiyempo. Ket kunayo kenkwana, kayat ko nga ipakamo iti imatang iti Apo, Diyos ko nga agtaod iti daga nga ingkarina, kadagiti kapuunan na amin. Alain nyo iti padi iti basket, sana ikabel iti sango iti altar iti Apo a Diyos yo. Ket ipakaamuyo iti imatang ti Apo Diyos yo, may sang agal-ala nga arameyo ni anak na anangipan iti pamilya na ijay Ehipto. Basit iti bilang da, iti napadas da jay ngem, imadudaket nagbalinda anabileg a pagilyan. Pinarparigat da kami dagiti Ehipto, ket pinilit da kami agtrabaho as tagabo. Nilit da kami agtrabaho akas imasog da iti Apo Diyos dagiti kapuunan mi, impangag na dagiti asog mi, nga ikan na iti panagsagaba, panakaparigat, ken panakaladagingit mi. Babaen iti amin adaklan a panakabalin na, impanaw na kami ijay Ehipto. Nangiparang kadagiti milagro, ket datdatlag a pagsamak, nakabutbuteng dagiti pasamak, pinaruway na, inyeg na kami ditoy nga inted na kada kami daytoy, nabaknang nga nadameg nga dagang. Nga rod, iyeg ko iti Apo, iti umuna nga apit ko, iti daga nga inted na kanyak. Ikabelyo iti basket, ket imatang iti Apo, ket agparukbap sa jay. Agyaman kayo, gapo iti amin na naimbaga banag, nga inted kada kayo iti Apo Diyos. Da kayo, kanti ipapamilyayo, awusen nyo, makirambak kadagiti Levita, kan dagiti ganganaed, nga agapit kadakwayo. Daytoy ti umuna nga basa, agyaman tayo, ti Apo. Bendisyonam kati kinapudno, tapno iso taraon ko apon, ken mangpukaw tiki nadakes ko, ketal na ken ragsak masarak ko.
Iba sa kada kayo ti paset na santuan na surat, akas in surat ni San Lucas, Kapitulo 4, versikulo maysa, aging gana iti sangapulo, ken tallo, ket kastoy iti maibasa, iti naimbag, adamag, Biblia. Ti panakasulisog ni Jesus. Napno ni Jesus iti Espiritu Santo, idi agapo iti Jordan, ket inturong ti Espiritu iti letang, sinulisog sadyay ti Diablo iti uneg ti upat apulo nga aldaw. Kabayatan dayta al tiyempo, pulos asaan anang nangan ni Jesus, isut gapuna, anabisinan kalpasan na. No sikat anak iti Diyos, kinuna iti Diablo. Bilinam ngagbalin at tinapay daytoy abato. Kuna tinasantuan na surat, insungbat ni Jesus, saan laong at tinapay ti pagbiag ti tao. Kalpasan na daytoy, inturong ti Diablo ni Jesus iti nangato adiso, ket iti apagdarikmat, impakita na, ken kuana dagiti amin, apagarian iti lubong. Ited konto, ken kaamin dagitoy, apan nakabalin, ken dagitoy akinabak ng kinuna ti Diablo. Nayawat da amin kanyak, ket mabalin ko nga ited iti siya sinuman, akayat ko pagtedan. Ngarod no agrokbab ka kanyak, kukwam to amin dagitoy. Kuna tinasantuan na surat, agdayaw ka iti apo a Diyos mo, ket isulaong iti pagserbyam, insungbat ni Jesus. Kaumadyanan na. Impan ti Diablo ni Jesus, ijay Jerusalem, ket pinagtakder na iti kangatuan a paset iti templo, sana kinuna kenkwana. No anak naka ti Diyos, tumpa ka man, tako natin na santuan na surat, bilinen to ti Diyos, dagiti angheles na, ang mga iwan ken ka. Kunana pa'y, tapayaan da kanto, tapno uray, dagiti sakam, saan ang madunor iti bato. Insungbat ni Jesus, kunatin na santuan na surat, di mo sulusugen ti apo a Diyos mo. Idi naaramid din ti Diablo ti amin amabalin na apang sulisog ken ni Jesus, pinanawan na paylaong agingga iti dumteng ti sabali agundaway. Para kay Victoria naman ito sa English. The temptation of Jesus. And Jesus, full of the Holy Spirit, returned from the Jordan and was led by the Spirit in the wilderness for 40 days, being tempted by the devil, and he ate nothing during those days. And when they were ended, he was hungry. The devil said to him, "If you are the Son of God, command this stone into become bread." And Jesus answered him, "It is written, man shall not live by bread alone." And the devil took him up and showed him all the kingdoms of the world to the moment of time, and said to him, "To you I will give all this authority and their glory, for it has been delivered to me, and I give it to whom I will. If you then will worship me, it will all be yours." And Jesus answered him, "It is written, you shall worship the Lord your God, with him only shall you serve." And he took him to Jerusalem and set him on the pinnacle of the temple and said to him, "If you are the Son of God, throw yourself down from here, for it is written, he will command his angels concerning you to guard you. And on their hands they will bear you up, lest you strike your foot against a stone." And Jesus answered him, "It is said, you shall not put the Lord your God to the test." And when the devil had ended every temptation, he departed from him until an opportune time. Ni Apo Diyos ko may tagbendisyon, iti panakaibasa, iti paset, tinasantuan, asurat. Amen. Ti sao anaragsak sa uama mabiyag
sasaum anaragsak sa uama magbiag. Tataapoy sagana tayo dagiti puspuso tayo iti panagdingeg iti mensahe iti kanta iti Nax Virtual Choir. Palakpakan tayo iti membro iti virtual choir iti mensahe iti kanta nga isu nga impaayda iti daytoy nga bigat agkararag tayo na indaklan ken man nakabalin nga Dios peksami iti panagyaman mi ken ka iti daytoy nga sagot mo nga aldaw kada kami tapno agdaydayaw kami ken agrukbab kami ken kao Apo agyaman kami iti presensyam kada kami o Dios. Kadagito nga anak mo nga imay ita nga bigat, agyaman kami iti biyagda. Ken kastamot dagiti anak mo Apo, nga addada iti virtual, wenno di dayto nga online service, agyaman kami amin iti kadakwada o Diyos, iti panangipaayda, iti tiyempo da, ang makipagdaydayaw iti dayto nga oras. Amami, bendisyonam kadi, iti anak mo nga mangiburay, iti sasaom iti dayto nga oras. Itinagan ni Apo ming Jesus, dawaten mi amin dagitoy. Amen. Ti Apo, adda kumakada kayo amin. Ket agyaman tayo. Iti daytoy nga bulan nga insagot ni Apo Hesu Kristo kada tayo. Ket agyaman na kada kayo nga imay itangal daw. Gapot adu nga Domingo nga awan iti kakadwami ditoy.
makapailiw, iti kaadayo. Ket agyaman na kada kayo ta ni Apo Dios iti nangidalan kada kayo. Tapno agkikita tayo tatangal daw, ken uray pay kadagiti kakabsat tayo nga agboyboyam, adda iti 80 ken 3 agboyboya tata. Ket sapay kuma, ta mapabaknang iti panakaammo tayo, iti sao iti Apo, iti daytoy nga aldaw. Agyaman na kadagiti kamkamong iti iglesia nga isu nga na appoint na kasadyay sakbay nga napanak iti Balasyo Taaw, isu nga pagyamanak dayjay Santa Lucia United Methodist Church iti Bagabag da Manong Elson kani Manang Elsie nga isu trabaho iti munisipyo iti Bagabag, Nueva Vizcaya. Gaputa agtake iti medical board iti anak da ni Jezabel. So nga agyaman na kada kayo manong ken manang iti kaadayo tanga bigat. Ken kada kayo amin kakabsat. Nga daditoy agyaman na kada kayo. Ket konaktatay nga iti nag-eskwela ak iti Balasyo Taaw, ket napabaknang iti panakaamok ken ni Apo Dios, ken napaunog iti jay panagkararag, dayjay kararag ko. Ket base dayjay imbasa ni Ate Neri Tatay, apaset iti nasantuan na surat, iti Deuteronomio kapitulo 20 ken 6, versikulo maysa aging gana iti 10 ken maysa. Tidakdakamaten na dito'y kakabsat ket iti panangted. Nga mapadasan tayo kumam, iti presensya iti Diyos, babaon iti panangted. Gaputa ni Apo Dios iti umunangan ng ted kada tayo. Isu na iti nangisagsagana kadagitoy nga banag a makitkita tayo tata, tapno aramaten tayo iti daytoy nga biag. Ket tidakdakamaten na dayjay imbasa ni Ate Neri Tatay, ket isu ti panangidaton iti umuna a bunga kadagiti mulmula. Ket daytoy ket para kadagiti manalon a kakabsat tayo. Kakabsat. Nga kalpasan nga inyeg ni Apo Dios isuda iti dayta nga lugar ket imbilin ni Apo Dios nga agmula da ket no makapagbunga dagiti mula da ket idaton da dagiti umuna nga bunga kakabsat. Addan dagiti mararamid kadagiti iglesia tayo iti norte, iti Nueva Vizcaya, Isabela, Cagayan, Quirino, Pangasinan, Ilocos, ken Dumapay, adda dayjay Harvest Festival. Nga sigun iti pakaistoryaan na ket daytoy nga kapanunutan ket naggapu iti Solano United Methodist Church. Baboon ken Attorney Galima Senior. Isu na nangisungsong iti Harvest Festival. Daytoy ket selebrasyon iti panangidaton iti 10% kadagiti na harvest kakabsat, 10%. Kadagiti na harvest ket isagot ken ni Apo Dios. Wenno adadidingwen yo nga naganak iti 10 ti maysa ket idaton yo. Dayjay iti wagas da sadyay, ngem na isabsabali daytoy kunay iti paset ti nasantuan na surat, gaputa amin dayjay umuna a bunga ket idaton da iti altar iti Apo. Kas iti adda na idistino ak iti Chong'an Methodist Church iti Incheon, South Korea, iti duwa nga tawen ket nakitak dagiti mamati kakabsat tayo nga Koreano no kalpasan iti panag-eskwela daw, naggraduar da, nakabirok dati trabaho, ket dayjay umuna nga sweldo. Ket idaton dayjay altar. Nga kuna dayjay gayem ko nga Koreana, ket daytoy umuna nga sweldo, ket isagot ko daytoy ti first fruit. Kakabsat. Ket jak amo no napadasan nyo daytoy.
nga idi nakapagsweldo kayo, nakasahod kayo, keta insagot yu amin. Kadakwada ka isobreda. Galing nga company, when gobyerno ngagtrabaho da, isobreda amin da jay. Awan iti agbati kadakwada, tamamati da, ni Apo Diyos iti nangipaay iti trabaho kadakwada. Iso nga, dayjay nagdestino wak ng iglesia, kin nakabakbak nang da. Nakabakbak nang da. Awanan iti birukom kadakwada. Nga ikunada kanyak, saan mo nga panunutin, dagiti pamilyam, saan mo panunutin, ti panag-eskwelam, iti university, ta ipaay mi amin ken ka. Ipaay mi amin ken ka. Dayjay iti, malagip ko dayjay nga aldaw, March 9, Domingo dayjay, dito 2008, nga ikot addaak sa jay, nga iti impabalon lang ni Mrs. kanya kat sangaribo nga piso. Ti kwartak lang napan, ejay balasyo tao ikat 1,000. Awan iti won nga awit ko. Talaga nga awan iti awit ko nga napansadyay. Dayjay laong Amerikana nga suot ko, dayjay pantalon ko, ken dayjay winter nga jacket ko. Ket idi Domingo, Sabado adak sadyay, Domingo ipakilala dak iti iglesia, ket kunada ket, ay saan ka nga nagwapo? You are not handsome because of your clothes. Kunada jay, the senior pastor, ta inukay-ukay lang ni Mrs. iti Solano ajay. Sa bali di kulay di pantalon, sa bali di kulay iti Amerikana. Iso nga, may sa nga elder ti church, ket ginuyod nak. Kalpasan ti serbisyo, ket inlugan nak, ijay worth 10 million sa nga lugan na. Tam manager iso na, iti may sa nga company, amok Samsung iso na. Oh, come. Dahil lang ti English na, come. Go, market, ganon. So, idi na inpanak sa jay, ket agpili ka ko na numano ti kayat mo, nga isuot. Ket idi kita dagiti worth na 500,000 won, 1 million won, nagkaginginamot nga Amerikana dagitoy. No problem. Get what you want. Ganun. So nga pinilik dayjay kapipintasan. Iso nga dayjay may kadwa nga Domingo siya kun ti kagapuan. Nga ko na dagiti Koreano, are you single, pastor? Tamuda kay baro akpay. No, I'm married. I have wife, sabi ko. So, kakabsat, kasjay da nga ayatan, dagiti agtratrabaho iti Apo. Kasjay iti panangipatagda iti Apo. Naimatangan ni Manong Jimmy, no makita di moksanim kat agbaw da. Anyong haseyo, no datayo laong, anyong haseyo. Ngem no, dagiti nataingan, ken dagiti moksanim, dagiti papastor, kas pa nagrespeto, there is higher respect na ited kadakwada, anyong hasyim nika. Anyong hasyim nika. Ngem no kadatay lang, anyong, kasdi lang, awan, ti kana, sila agpapada ti amin. Ngem no, umay, dagiti agtatrabaho, iti Apo, uray, mayor, governor, congressman, agbawda, kakabsat, iti jay adipen, iti Apo, nga agserserbi iti Diyos. Ket daytoy kakabsat, iti makita tayo. Dito'y imbasa ni Ate Neri, iti kinapatag, iti panangtag. Nga dagiti tatao nga manangtag ket naparaburan da. Makita tayo iti parabor nga awatan da iti Dios. Umay man dagiti panubok iti biag, umay man dagiti adu nga kakanat nga problema. Ngem iti namnama da ket adda ken ni Apo Dios. Adu dagiti kamkamong tayo ditoy Nax kangrunan na iti Ilocano, ket danda iti nadadagsan nga problema, nadadagsan na sakit, kakabsat. Ngem nakita, nagturad dagiti Ilocano, at sumarangot kadagiti
ado nga panubok iti biyag. Saan mo ang makita kadakwada, dayjay kinaliday. No di ket makitam kadakwada iti ragsak, gaput adda ni Apo Diyos kadakwada. Kakabsat. Iso nga, saan tayo kumabumdeng iti umasidag iti Diyos, ken ipaay ken kuana. Dagiti anyaman adaw-dawaten iti Diyos kada tayo. Tati Apo, saan na tayo abaybayan? Ni Apo Diyos ket si bibiyag, nga pudno nga iso na ti dalan, iti pudno ken iti biyag. Iso nga no kitaon tayo ditoy, dagitoy nga anak iti Dios, ket adda kadakwada iti kinaragsak. Gaputa adda iti Diyos kadakwada. Saan nga binaybayan ni Apo Diyos dagitoy nga anak na nga nanipod ijay lugar nga iso nga nagbalindang adipen. Aging gana nga inturong ni Apo Diyos isuda iti lugar nga sadyay nga adda dagiti makan. Ket nakita kakabsat nga dagitoy nga anak iti Diyos nga awan iti nangitalkan da iti biyagda ket addaan da iti panakapnek iti biyag. Napnek da iti kaadada sadyay gaputa adda iti Diyos kadakwada. Isu nga kakabsat iti karit daytoy nga nibasag paset na santuan na surat ket mapadasan tayo kumam iti presensya iti Diyos babaon iti panangted tayo. Tawan mo't amin mo't nga banag ket kukuha ni Apo Diyos iti kinapudno na awan mo't iti kukuha tayo. Imay tayo lalaong diti rabaw iti daga nga makipagnaed ket kalpasan na daytoy ket awan tun. Adda dagiti papanak nga serbisyo ket nadaduma ket malidayanak. Dagijay natay, petpetanda pa iti kwarta. Luktan da di lungon, ket mangala da di bulsada, ikanda ti kwarta, balon na kano. Balon na. Ket adda ka diti tsindaan to di langiten, awanen kakabsat. Apay tabalunan nyo pa'y. Ada pa'y daduma, balunan dati arak. Ken daduma pa'y nga luplupot. Iso nga kunak ni apong ko lakay di, hanyo balunan ni Suna, itedyo kada kami ti isuot mi. Iso nga nagbali, namin nga lupot ni apong ko lakay, insuot mi. Iso nga, ay ni lakay andoy data diba? Iso nga aramatin nyo kakabsat. May kadwa, dagi paset tinasantuan na surat nga iso nga imbasak kakabsat. Nga daytoy kalpasan iti panakabautismo ni Apo Heso Kristo iti Jordan, ket inturong iti diablo iti letang. Uray iti anak iti Diyos, ket saan nga exempted iti sulisog. Kakabsat. Inturong iti diablo iti letang. Ni Apo Heso Kristo, ket napan iti letang, ket sadyay, ket nagkararag, iti upat apulo nga aldaw, ken upat apulo nga rabii, asaan anang nangan. Adda dagiti amamok nga papastor, nga inaramid damat daytoy prayer and fasting. Iti agis eskwela ak, iti Nueva Vizcaya, pinadas ko iti saan namangan, nangina nga aldaw idi. Nang rugiak iti Lunes, Martes, Miyerkules, ngem idi Huwebes, saan ko nga kayan, kakabsat. Ngem amuyo no saan kayo gayam nga mangan, ket maangot yu iti bagiyo ure agdigos kayo, at dadajay sa bali nga angot, iti bagiyo, no saan kayo nga mangan, kakabsat. Dayjay ti kapadasak kakabsat. Ket ditoy may nga tradisyon dagiti Hudyo. Tradisyon da daytoy ngamin.
iti agkararag ket ag fasting da kakabsat. Ket ni Apo Hesu Kristo ket agkarkararag. Dayjay iti ministeryo ni Apo Hesu Kristo nga idawdawatan na dagiti amin at tao. Daytoy iti preparasyon iti inna nga panangipaay iti bagina ken iti panagserbina. Kakabsat. Isu nga makita tayo dito ito apulong aldaw, isu iti nga imbay kakabsat. Makita tayo the probation, the testing, ken the preparation. The preparasyon iti ministeryo ni Apo Hesu Kristo. Ket naglangan nga nangan iti upat apulong aldaw. Anya nga tayo iti rikna. Daytoy, di ba agkakapoy kayo no saan kayo mangan? Ada di agtagerger kayo pay no daddo, agtagerger tayo pay no dadduma no saan tayo amangan. Isong kasapulan tayo titiraon. Ngem ni Apo Jesus na bailan na daytoy. Ken apay nga sinulusog iti diablo isuna. Apay iti sinulusog iti diablo ni Apo Hesu Kristo. Nakita gaputa nakapsot isuna physically. Di saan nga panangan. Kahit mabalin nga kung noon ti diablo ay kakabalak daytoy yan. Iso nga ti muna nga sulisog iti diablo ken kuana ket taraon. Taraon. Kakabsat. Kada kayo nga addaan iti sakit ket apadak ket kun ti doktor nagpa-check up tayo ket saan kan nga mangan iti dayjay napgad. Kanya ket dagaut ko. Saksakit ti sakak, dagaut ko. Iwasam digiti napgad, pastor. Han kan mga niti daing, kan dadumapay. Ngem tatay bigat, dadya indasar iti, indasar dadya stop me, kat daing. Iso nga no, dadya sulisog. Pimido ta. Malagip po da ito'y teksto tata. Nga ko na ti doktor, iwasam da ita. Da ita ti cause iti gout. Ngayon, kitaan tayo, nalaka tayo lang ang masulisog kakabsat. Kasi at siguro nga, dagiti ibagati doktor, kahit ikabel tayo kadagiti nakasurat kakabsat, tapno makita tayo, wen gayam. Wen gayam, bawal gayam kanya. Ang dadiga kasjay, iwasam iti adong inapoy. Ta diabetic ka, kung na ti doktor, kahit ikarkaro tayo mo. Mapantayo mo dajay restaurant nga only rice. Diba? Ti kunan na daduma, sayang mo ti binayadak. Order ka nga order ti rice. Ano? Kakabsat, kang na dyan mang inasal. Sayang ko na tayo, ngayon saan tayo mo, nga adda iti, saan nga nasayaat, nga ipaay na daytoy. Iso nga iti mo na nga sulisog gani Apo Hesu Kristo, ket kuno na iti diablo ken kuana. No si kahit anak iti Diyos pagbalinam, dahito nga tinapay, iti bato kunana. Kunana iti paset na santuan na surat, kakabsat, ibasak kada kayo, nga kunana iti diablo, kini Apo tayo nga Hesu Kristo, no si kahit anak ti Diyos, ket aramidom, nga bato dahito nga tinapay. Iso nga, anya tin sungbat ni Apo Hesu Kristo, saan laong nga tinapay iti pagbiag iti tao, no di ket dagiti sasao ngagtaod iti ngiwat iti Dios. Dijay. Naglaing dayto nga diablo kakabsat. Agbasbasa mo ti Biblia, kas kada tayo. Iso nga no, sikaket sulisog, diablo ka. Amunaket, naglaing dayto nga diablo, takuna tinasanto na surat, kuna na kani Apo Hesu Kristo. No sikat anak ti Diyos, kina ti diablo, bilinam, ngagbalin at tinapay dayto nga bato. Kunamat ni Apo Hesu Kristo, saan laong at tinapay iti pagbiag iti tao. Talaga na daduma sulisog dayto nga taraon. Ana? So nga agan-an na tayo kakabsat, iti
ipaunag tayo. Akas ka ni Ate Neri amok nga adan dagiti saan na nga kanon agan-an na isuna. Kenti may kadwa kakabsat nga sulisog inturong ti Diablo ni Apo Jesus iti nangato adiso ket iti pagdarikmat impakita na amin ken kuana dagiti amin a pagarian ti lubong. Malaglagip ko dahito iket idi adda iti South Korea idi jay membrok impanak iti Seoul Tower. Napan kami dijay nangat iti kangatuan ket makita mit entero a syudad iti Seoul City. Nakita yung Kuya Jimmy, ano? Makita mo lahat, yung Seoul City, kapag nandoon ka sa tower. Ket ko na iti membro kanyak, kitam nagpipintas, daytoy, nga syudad. Iti rabii kami nga napan, di silaw, di cross, ken da dumapay. No saan kang agawid, iti Pilipinas ko na kanyak, sumayaat iti biyag mo ditoy. Kunana kanya ket saan kan agaw-awit iti Pilipinas. Gaputan nakitak nga kakaasi ti biag dagiti papastor sadyay. Ito'y kalao nga nagserbi. Ket adday iti pamilya ko na ket alawam to dagiti pamilyam. Ket dito'y kayon. Adda ti kasjay nga sulisog kanyak idi addaak sadyay. Met lawangan ta nagsurat dagiti District Superintendent ko, Ijen Nueva Vizcaya, ako na nalpas mo ni ti panag-eskwelaang Pastor Marcel agawid kan. Tano saan kang agawid, ket agbalin ka nga awol. narigat ti maawol. Kakabsat. Iso nga nagbutangak. Numampay, nagpintas iji karida kanyak. Ikandak ti balay, ikandak ti lugan, ken kastoy iti ministeryo. Ngem pinilik iti nagawid tapno ditoyak nga agserbi ken ni Apo Dios. Isu nga addaak kada kayo tatakakabsat. Ngano pinilik di jay mabalin nga hantayo nga sante nga nagkikita ken awan kada kayo iti naisurot ko ijay Korea. Isu nga saan ko malagip hang ko nga malipatan da jay sponsor ko nga kunana kanya saan nga connected iti church nga dayjay ket na-appoint na kunana kanya ket Pastor Marcel numalpas man ti panag-eskwelaam lipaten akon nga siak ti timulong ken ka awan iti utang na loob mo kanyak tatta ti kayat ko agserbi ka ken ni Apo Dios agserbi ka ken ni Apo Dios saan ka nga agserbi kanyak saan nakapanpanunutan. Idi graduation ko na panisuna, kalpasan iti graduation ko, bigla saan ko nga nakitan. Ket kalpasan na, DJ contact number, nagsukat ti number, nagsukat ti email, nagsukat ti Facebook account, ken awanen iti, saan kon nga amuno ayan natatan. Ngem amuklat tinagan na. Saan ko malipatan itinagan na. Yun yung Kim. Iti Korean name na. Ket saan ko malipatan da yung baga na saan nakto na makita ngem addan to dagiti Koreano at tumulong ken ka. Ket surutan da ka uray sa dino ti ayan mo. Isu nga uray adak dito in Knox United Methodist Church from Canada gayam ko nga Koreano imay dito tapno kitaon na kasjay iti relationship nga isu nga impakita kadakwada. Nga impakita kadakwada nga anak nak iti Dios, agserbiak iti Dios. Dayjit inkarik kakabsat kadakwada. Isu nga kakabsat kas dito may kadwa nga suliso, di ba? Impakita ti Diablo dagiti nagpipintas nga kunan ti Diablo no agrukbab kay kakanyak ket ited ko amin ken kadayta. Kaslaman lang di jay, no? Agrukbabak ka dagiti Koreano, ijayak. Ngem saan? Ta kunay ti paset ti nasantuan na surat, kunay man ni Apo Hesus Kristo, nga kunay ti paset ti nasantuan na surat, kunay ti nasantuan na surat, agdayaw ka iti Apo a Diyos mo, ket isulaong iti pagserbyam. So agyaman na kada kayo kakabsat.
Awan sa bali nga nagserbyanyo no dilaong ni Apo Hesus Kristo. Ngamin no kitaon nyo ti tao, no nagserbi kayo ti tao, no at dati saan nga nasayat, nga narami ti tao, mabalin nga awan kayo tatan. Mabalin nga saan kayo nga makita tatan no ti tao ti pagserbyan nyo. Ngem gaputa ni Apo Dios iti nagserbyan nyo, agingga na ita adda kayo. Nga agdaydayaw ken kuana. Dayta iti dakkel na nagitsyatan na iti agserbi iti tao ken agserbi iti Dios. Ken iti may katlo ken maudi kakabsat. Kitaon ti solisog nagpintas na gitoy. Ken da sungbat ni Apo Hesus Kristo kumudyanan na impan ti diablo ni Jesus ijay Jerusalem ket pinagtakder na iti kangatuan a paset ti templo sa kinunaken kuana. No anak na ka iti Dios, tumpuak ka man. Tumpuak ka man. Takuna tinasantuan na surat, bilinen to ti Dios dagiti angheles na ang mga iwan ken ka. Kinunanapay, tapayaen da kanto tapno uray dagiti sakam saan amadunor iti bato. Kitaan nyo ti kinaloko da ito nga diablo. Ket kung insungbat ni Apo Jesus, kung natin nasantuan na surat, di mo sulusugan ti Apo a Diyos mo. Saan tayo kumanga sulusugon iti Diyos tayo kakabsat. Anya klase nga sulisog da ito eh. Akas kuma, kadigiti banag, nga ibaga tayo kenkwana, at dadagiti mangmangig ko, Apo Diyos, na ipaay mo, daytoy kararag kan dawat ko, daytoy iti sagot ko ken ka. Daytoy iti ipaay ko ken ka. Ngem kalpasan nga nimpaay ni Apo Diyos dayjay nga dawat tayo ket saan tayo met nga inaramid kakabsat. Kasla kada Ananias ken ni Safira dayjay naimbaga damag iti Sabado na nagdenggeg kayo. Anya ni Ananias ken Safira inkarida nga ited da amin nga mapaglakwanda no may lako dati dagada. Ngem iti naigamandan anya nasulisog da. Nasulisog da, saan da nga amin nga inted? Diyan naglakwanda, anya tinarami da indulin na. Iso nga, anya tinapasamak kadakwada. Natay da, idi da diyan matlaong nga oras. Napasag, diyan ni Ananias, kalkalpasan na ni Safira. Iso nga kabsat, anyaman, dagiti karita yu iti Diyos. Tungpalin tayo kuma. Akas kada kami nga agserserbi ti Dios inkariming agserbi kami ti Apo when agtultuloy kami nga agserbi kadagiti na dumudumang wagas. Kasmet kada kayo amok nga dadagiti inkariyo iti Dios tungpalen nyo kuma. Tapno kasta mas lalo nga sumaysayaat iti biag yu amin. Ni Apo Dios kuma iti agbendisyon kada tayo iti daytoy nga aldaw. Mamati ak nga saan na tayo akabalan ni iti diablo asulusugen tati Diyos ket adda kada tayo. Itinagan iti Diyos Ama, Anak ken Espiritu Santo. Amen. Agkararag tayo. Naindaklan ken manakabalin nga Diyos, agyaman kami ken ka. Sika iti Diyos miida, idi, ita ken iti agnanayon. Agyaman kami ken ko Apo iti kastalaunay, apan nagayat mo kada kami amin. Ngayso ngayon sagot mo ni Apo Hesus Kristo, tapno da kami amamati ken kuana, ket maddaan iti biag nagnanayon. Agyaman kami ken kao Apo, gaputa, impakitam kada kami iti kinaimbag mo o Diyos, iti daytoy nga tawen 2022. Sinalakniban na kami o Apo, manipod iti daytoy nga COVID nga imay. Agyaman kami ken kao Dios, ta saan na kami ang binaybayan. Sikaw Apo itinang tarabay kada kami amin. Sika itinangagas kadagiti anak mo Apo nga daan iti sakit iti COVID. Kadagyaman kami o Apo tinlisi na kami iti peggad. When amami nga nasantuan, daydayawan da ka. Agrukbab kami ken kao Apo. Gaputa si Kai, namarswa kada kami. When o Diyos, impakita mi ti daytoy nga aldaw, uray na bilog,
daytoy nga diablo, ngem saan ang nagbaligi, gaputa daken kaapo mi Jesus, iti panakabalin iti amin, diti rabaw iti daga, ken uray pay, ijay langit. When o Diyos, agyaman kami ken ka, iti presensyam kada kami iti daytoy nga aldaw. When amami, idawdawatan mi, ni kabsat nga Jezabel Lodriguito, nga agtake iti medical board, iti daytoy nga lawas. Bendisyonam kadi isuna iti salon at nakangrunaan. Ken uray pay iti sirib nga ipaay mo ken kuana o Diyos. When amami nga nasantuan, bendisyam dagiti naganak na nga kadwami iti daytoy nga oras. Da Manong Elson ken ni Manang Elsie. San mo kadi nga baybayan, dagitoy nga anak mo, anamati ken ka, ket itultuloy daytoy agserbi ken ka o Diyos, iti Santa Lucia United Methodist Church. When amami nga nasantuan, nagyaman kami ken ka, kadigiti kakabsat mi nga imay itangal daw. Bendisyonam kadi isu da amin o Diyos iti daytoy nga oras. Kamatelek mi ken ka ti salunat ken ti pamilyada. When amami nga nasantuan, itultuloy mi nga ikarkaragan ken idawdawatan. Ni manang presi ka gente, ikamatelek mi ken ka ti salunat na iti daytoy nga aldaw. Ni manang presi Ancheta, ikamatelek mi ken kaapo ti salunat na iti daytoy nga oras. Damanang Julie Guillermo kani Fatima, bendisyonam kadi isuda iti daytoy nga aldaw o apo. Ken amami nga nasantuan, ikamatelek mi ken ka o Diyos, iti salunat ni Sister Senya Andres. Bendisyonam kadi o apo, isuna, akan kanayon, ken iti pamilya na. Bueno Dios, nga nilangitan, kamatelik mi ken ka, the Tatay Manuel, ken Nanay Maxima Garcia. Bendisyonam kadi isuda akan kanayon o apo, ikamatelik mi ken ka, ti salunat da iti sangwanam, iti daytoy nga aldaw. Kamatelik mi ken ka o apo, iti salunat ti Manong Jeannie, ken Ate Neri. Bendisyonam kadi iti trabaho nga iso sagot mo ko ni Ate Neri. Ken tarabayam isuna akan kanayon o apo, iti papan na kiniyawid na iti panagtrabaho na. When amami nga nasantuan, bendisyonam the Sister Leia, Antonio, kad iti face-to-face classes damanen, o apo iti daytoy nga umay nga lawas, ken uray pay kadagiti amin nga estudyante nga sumrek kadagiti eskwelahan, dagiti teachers o apo, dagiti principals, ken dagiti head teachers, bendisyonam kadi isuda. Iti panangipay damanen, iti biyag daw apo, iti panangisuro dam, kadagiti estudyante. When amami nga nasantuan, bendisyonam kadida Manang Adelina Roman, the Nanay Amor Sermonia, kamatelek mi ken ka iti salunat na, the Nanay Marcelina, Evangelista o apo, bendisyonam kadi isuda o Diyos iti daytoy nga oras. When amami isika iti pangitalkan mi, iti salunat dagiti amin nga anak mo iti daytoy nga aldaw, nga masideg ken ka o Diyos iti daytoy nga oras. When apo bendisyonam dagiti family ni Manong Jaime Ferrer, kang ti salunat ni Manong Jaime, bendisyonam isuna kadi iti daytoy nga aldaw, ken uray pay iti balasang da kini ate ni Jamanea Ferrer. When amami nga nasantuan, idawdawatan mi dagiti kakabsat mi nga OFW, magtatrabaho iji balasiw tao, kang runaan na ijay Ukraine, amadama iti gubat sa jay. Apo, idawdawat mi asapay kumata, agsardengen, iti ranget sa jay, keta madaandan iti talna o apo, iti dayjay nga nasyon. Ikamatelik mi ken ka, dagiti anak mo apo, kang runaan na, dagiti nadangran, gapo iti daytoy nga gera. Ken liwliwaom, dagiti anak mo o Diyos nga naawanan iti patpateg, gapo iti daytoy. Bendisyonam iti nasyon nga Russia o apo, sapay kumatag sardengdan,
iti daytoy nga indangan inaramid iti kabangibang nga nasyon. When amami nga nasantuan, bendisyon nam kaditi nasyon mi nga Pilipinas, bendisyon nam iti masideg nga panagpipili mi, kadigiti agbalin nga leaders mi iti daytoy nga taon 2022. Bueno apo, kamatalik mi ken ka, dagiti botante, ket makapili da ko ma'am, iti agpangulo kada kami, nga iti sentro, iti leadership na, ket iso ti parangay na, iti ekonomiya, ken uray pay maddaan iti adu nga trabaho, dagiti amin nga anak mo, gapu iti daytoy nga may nga pandemya. Bueno Diyos nga nalangitan, agyaman kami, iti sagot mo nga biyag, kani manang Evelyn Lanusa, nga iso nga nagkasangay, iti uno, ken kastamat ni Manong Osias Pagaduan Jr., idi 6, ken kastamat o Diyos ni Sir Jovito Sermonia into no bigat, iti 7, bendisyon na isuna kan kanayon, ken matalik mi ken kay iti biyag na, salunat na, ken iti panangidaulo na kas chairman, iti Knox United Methodist Church, ken kastamat o apo ni Sister Sinamar Respicio, nga agis eskwela, iti Balasiw Taaw, iti Amerika, bendisyon nam kadi isuna iti dating panagkasangay na, ken uray pay ni Ate Teresita Tabili, ken uray pay iti anak mo apo nga agserserbi ken ka iti Knox United Methodist Church. Ket apo Diyos, bendisyon nam dagiti amin nga anak mo apo nga agselebrar iti anibersaryo iti kalaysada. Ken uray pay nga ikamatalik mi ken kaapo ni kabsat mi nga toto kahilig iti operation na apo iti spinal. Bendisyon nam kadisuna iti daytoy nga aldaw, kamatalik mi ken kaapo iti kaskasaad na kaasyam kadi daytoy nga kabsat mi. Ken uray pay iti papanda engineer Sami ken ni Tita Nilda ijay Canada iti daytoy nga bulan iti Marso. Kamatalik mi ken apo iti salunat da ken iti nasayaat a panagbiyahe da amapan sadyay. Wenno Diyos ket bendisyon nam kadi ni Ate ni Manong Wilhelmar Dulay nga agkasangay o apo into no March 9. Si kakaditag bendisyon ken kuana ken uray pay kanimanang Ruth Dulay, ken uray pay o apo kanimanang Virgie Sagay nga adda ijay Spain nga nagkasangay idi Kalman. Bendisyon nam kaditi panagtrabaho na ijay Balasiw Taaw, ken uray pay nga bendisyon nam ni Auntie Esther Saklayan iti blood test na into no bigat. Kamatalik mi ken apo iti salunat na. Ket o Diyos, sika nga rod iti agbendisyon kada kami amin iti daytoy nga oras. Ken bendisyon nam iti panagrambak mi iti Santa Komunyon. Ikamatalik mi ken apo dagiti anak mo nga aramatom tapno kasta ket daytoy kami aramiden itangal daw. Ket isu iti panangisideg mi iti biag mi ken ka, ket sumaysayaat iti relasyon mi ken ka. Ket dagiti iti dawat ken kararag mi babon tinagan ni Apo mi nga Hesukristo. Amen. Kabsat, awisin da kayo iti panagrambak iti Santa Komunyon. Masideg tayo. Ket mangala kayo madamdama iti elemento, ket kalpasan na agsubli kayo kadagiti tugawyo, ket agigiddan tayon to nga mangan ken uminom iti daytoy nga elemento kakabsat. Adda iti liturhiayo, ket suruten ti daytoy ritual iti Santa Komunyon. Ti Apo adda kumakada kayo, Kastamat ken ka. itangad yu dagiti puspuso yu, Iti apo iti amin na biyag, imay nakipagyaman kada kami, nangagas ken nang isuro kadagiti tattao. Nakipangan kadagiti manang basol ken nangunod na ngagpay ken ka, iti baro a tao babaen ti danong ken espiritu. nakita mi ti dayag na, no pay kasta nagpakumbabaga po iti panagtulnog iti pagayatam, si ayat nga imawat ken patay iti krus.
Babaen iti papatay na, winayawayaan na kami iti panakabali ni batay, babaen iti patanggungar na, itdan na kada kami iti biyag nga agnanayon. Idi rabi apan nang ted na ti biyag na ngagpay kada tayo, nangala iti tinapay. Ket, idi nakapagyamanen, pinisin at tinapay, ket inted na kadagita dalan na ket kinunanam. Alayan nyo, kaninyo dayto iti bagik, amapisi gapu kada kayo. Idi kalpasan iti panangrebi, inalan iti kopa, nagyaman manen, amay paay kada tayo. Inted na kadagita dalan na ket kinunana, uminom kayo iti daytoy, da kay amin. Daytoy a kopa, iso ti baro at tulag, iti darak, amay bukbuk, amay paay kada kayo, ken kadagiti adu. Agpaay iti panakapakawan, kadagiti basbasol, no kanen tayo daytoy tinapay, ken inumen tayo daytoy a kopa, mapabaro iti kapadasan tayo, ti kaadda ni Kristo kada tayo, ti umay na iti maudi a panagbaligi. Datayo amin. Iti sasangumi, ti lamisaan mo, O Diyos, saan kami ngagtalek, iti bukod mi a kinalintag, no di ket di mabubos nga ayat mo. Umay ka, magsipod, tammumi, at ilaang pamuspusan, tapno agbyag kami, ken masarakan mi, ti mataginayo na panakapnag, iso ti panagtalek mi ken ka. Sapay kumat at ipanaglakam mi, ti daytoy sakramento, makatulong iti naimbag a panakaamumi ken ka, mangipalagip kada kami ti panagbiag nga iti naurno sa panakaawat, iti pudno a pinataw mi, iti nagan ti mangisalakan. Amen. Umay tayo amin kakabsat dito'y altar. Ket rambakan tayo iti kinaimbag iti Diyos, mangrugi iti first row. Ket agpili kayo iti lugar, mabalin nyo nga sadyay nga agrambak kayo iti daytoy Santa Comunion. Takas na launay, iti panagayat, iti Diyos, iti lubong, inted na, iti kakaisong anak na. Tapno dagiti amin, amamatiken ko na, saan namatay, no di ket maddaan, iti biyag ngagnanayon. Kinuna ni Apo Jesus, siya ti dalan, ti pudno ken iti biyag, awan iti makapan, iti ama, no di magnakanyak. Kakabsat, isagana tayo. Daytoy at tinapay, iso ti simbolo ti bagi ni Kristo, ang maipaay kada tayo. Kanen tayo nga rod daytoy, akas pa nagdaydayaw tayo kani Apo Hesus Kristo. Kakabsat daytoy ako pa, iso ti simbolo ti dara ni Kristo ang may paay kada tayo. Inuman tayo daytoy ako pa, akas panagdaydayaw tayo kani Apo Hesus Kristo. Agkararag tayo. O Diyos, ited mi ti panagyaman, tadakadakam, iti tiyempo ti komunyon. Naikat kanyaman a panaglalasin, nairugi ti baro a panagkakatwa. Itdem kadakam ti panakilangan-langan ken Kristo, isu nga imay tapno agserbi kadagiti tattao. Itdem ti grasya ken panakabalin agpaay kadagiti amin a tiyempo. Itdem ti ragsak ti panakabalin mi nga anak mo, ken ti panagtulnog iti pagayatam, itinagan ni Hesus Kristo. Amen. Amen. Mabalin ng ikabilyo kadagito gawyo lata dagiti glass.
Ta iti panakaala iti sagsagot nga offertory, kat masapul nga mangitugot tig tunggol maysa iti sagot, akas mayan nuro ti parabor ni Apo Diyos tayo. To'y sagot nga yegni, nagtaod ako kwam, tintalek mo kada kami, dakam ti agaywan. Amen. Agyaman kami ken ka, o Apo mi nga Heso Kristo, iti ayat ng isong impay mo, iti sagtumugal may sa kada kami, benedisyon nam iti pamilya, dagiti anak mo Apo, ken oray pay, benedisyon nam iti negosyo, ken trabaho da. Ket adtoy, dagiti sagsagot, o Apo, maipaay, itagtultuloy, apan nagserbi, daken ka, o Apo, nga maipaay daytoy, kadagiti ministeryo, iti iglesyam, ikamatalik mi, dagiti ima, nga nangipaay kadagitoy, ken oray pay, dagiti anak mo Apo, agbuybuya ita, nga iso nga mangipaay, iti sagot da, iti Knox United Methodist Church bank account, ken oray pay iti GCash account. Bendisyon nam kadi isuda am amin iti daytoy nga oras. Iti nagan ni Apo mi Jesus. Amen. Agtugaw kayo kapsat, naimbag nga bigat tayo amin. Ket agyaman tayo iti Diyos iti panangi palubos night nga at datayo manen itanga oras, gyaman na, kahit 100% iti face-to-face worship service tayo, no lakit di at da iti vaccine card tayo, kakabsat, da iti pakita tayo, iti entrance, da iti vaccine card, kaya tagyaman na kada kayo amin, nga da itanga gundaway. Sir, agyaman na kada kayo, iti kadayo tatangal daw, manang-manang, kaya da kayo amin, kablawan tayo, da manang LC ken ni Manong Elson. Rodriguito, nga idawdawatan tayo dagi anak da nga take iti medical board exam. Ken kastamod, dagiti nag-take iti mechanical engineering board exam, iti napalabas nga Domingo, Sabado ken Domingo dayjay. Ken uray pay dayjay anak ni Ate Au, urayan tayo dayjay dayjay resulta iti bar exam. Ket sapay ko babaon iti kinimbag ni Apo Diyos, ket da kayo amin nga nagtikti board, ket maipasayo. Amok nga ni Apo Diyos sinangted iti sirib kada kayo. Ken iti sumaruno kakabsat nga agpangulo kada tayo no Domingo, ket ni Engineer Samuel Landingen. So nati liturgist tayo ito no umay nga Domingo. Ken kastamat kalkalpas iti district conference mi jay Nueva Vizcaya, naramid iti bintawan di kalman ket nagatendarak, ket na bara iti panag-welcome da kada kami. Ket ni Apo Diyos ko may tagbendisyon kada tayo amin itanga oras, ket kitaon nyo dagiti serbisyo tinak, adda iti daily morning devotion from Monday to Saturday 7 o'clock. Ket every Wednesday, siyak iti mangganyo ken mabuyayo. DJ kakabsat ken iti rabi iti Sabado iti alas 6 ket adday na imbaga damag no agpakararag kayo mabalin ni surat dayjay tapno ikarkaragak ken idawdawatan da kayo
ken kastamot every Sunday 7:30 iti daytoy Ilocano service tayo. Ket happy birthday kadagiti amin nga kasangay kakabsat idi tatangal daw ni Manong Osios Pagaduan ken into no bigat ni Sir June Sermonia. Happy birthday Sir June. Happy birthday Sister Sinama Respicio. Ken oray pay ni Ate Teresita Tabiling nga nagsublin iji Abra. Ken J. Ilocos ken kastamot siak apo nga ag birthday ito no 10. Kararagan da kami ken Manang Virgie Sagay idi Kalman ken hindi 5 ken oray pay ni Manong Milhelmar Dulay ito no 9. Niya po Diyos kumaamin, iti agbendisyon ka dagiti amin nga kasangay. Ket kitaan nyo dagitoy nga serbisyo, ket dumngog kayo, iti sao iti Apo. Agyaman nakada kayo amin kakabsat. Tumakder tayo nga rod, kantain tayo di closing hymn. Apay nga ta ni Jesus, impay na kanyak. Grasya na adi mabubos, ketin salakan na. Ngemamukmet da jay pinatik, ket nam namaek, amabalinam nga idunin sa lakniban aging gat panungpalan apay nga inted na kanyak pamati mangispan ket tinapate ka sa una pusok tal na kegnam ngemamukmet da jay pinatik ket nam namaek amabalin na nga idulin sa lakniban aging gat panungpalan jak maawatan no kasano ati espiritu balbaliwan ati puso agtul no ken Kristo ngemamukmet da jay pinatik ket nam namaek amabalin na nga idulin sa lakniban aging gat panungpalan jaka monoy inton ano diya ay ti Apo no mapanak tu sumabat wenno agurayam ngemamukmet da jay pinatik ket nam namaek amabalin na nga idulin sa lakniban aging gat panungpalan agkararag tayo, when o Diyos, amami na santuan, amumi, dayjay pinatimi, nga isulaong ni Apo mi Heso Kristo, nga isu ti dalan, isu ti pudno, ken iti biyag mi. When amami nga nasantuan, nagyaman kami, iti biyag ni Brother Jodic de los Reyes, nga isu ti nagtugtog, iti daytingal daw, iti panagpangulo ni natin ni Risa Samonte, dagiti kakadwa ni Brother Francis Ichanco, gyaman kami kadakwada, ken uray pay ni Brother Ronnie, ken dagiti amin nga staff nga dayti tingal daw, agyaman kami iti presensya daw Apo, ken kadagiti amin nga anak mo anakadwami, iti face to face ken uray pay iti online, agyaman kami kadakwada o Dios iti dayting oras, ket ikaw matalik mi nga rod ken kaapo,
dagiti trabaho da, dagiti opisina ngayon da, dagiti negosyo da o Apo, ken uray pa iti entero a pamilyada. Idawdawatan mi o Diyos, dagiti anak mo iti balasi o taaw, nipo iti Korea, iti Hong Kong, Taiwan, Singapore, ken uray pa iti Canada, Australia, ken iti US, ken uray pa o Apo iti Middle East, ken iti Israel, iti Madrid, ken iti London. Agyaman kami kadagiti nga missionary, nga agtultuloy, nga mangiwarnak, iti naimbag adamag. Ken oray pay, bendisyon am kadi dagiti obispo mi, dagiti amin nga district superintendent, papastors, diakonesa, dagiti misyonaryo Apo, nga madama nga agiwaragawag, iti sasaom. Agyaman kami ken ka o Diyos, iti kaddam kada kami, iti dayti nga bigat. Agyaman kami, o Apo, iti ayat, nga isong impaay mo kada kami tap na mabalinan mi, iti makaumay nga agdaydayaw ken ka. Ipaay mi nga rod, o Diyos, ti kangatuan, a panagrukbab, ken panagdayaw iti dayting oras, iti nagan ni Apo mi nga Hesu Kristo. Amen. Ti Ama ken Anak kuma, ken Espiritu liwliwa, dayawen nga ipanggruna, ti langit ken ti daga. Amen. Ket ita, uwaten tayo tinaindaklan nga bendisyon, nga gapo itinagan iti Diyos Ama. It anak na iso ni Apo Hesu Kristo, nga iso ti dalan, iso ti pudno, ken ti biag tayo. Ken bubon ti panakikadkadwa ti Santo Espiritu, iso kumay tawatan ti tang awan patinggana. Amen. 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 Naimbag nga bigat ti amin, kat ni Apo Diyos ko may timang salwad, iti, kada kayo iti iyawid diyo, iti dahitingal daw.